සමන්තපට්ඨාන ධර්ම වන්දනාව. මෙම පට්ඨාන ධර්මය සජ්ජායනා කිරීමෙන් ලෞකික ලෝකෝත්තර වශයෙන් ලැබෙන ආනිසංස බොහෝය. මේ ජීවිතයේදී මෙන්ම මතු උපදින ජීවිතවලදීද තියුණු ඥානය ලැබීමටද සියලු කෙලෙස් නසා අරිහත්වය ලැබීමටද රහත්වන ජීවිතයේදී චතුපටිසම්භිදා ඥානලාභී වීමටද මෙම ධර්මය සජ්ජායනා කිරීම හේතුවන්නේය. බුරුම රටෙහි බොහෝ රියැදුරෝ රියානුතුරු වළක්වා ගැනීම පිණිස මෙම ධර්මය සජ්ජායනා කරති. සමහර ව්‍යාපාරිකයෝද තම ව්‍යාපාර කටයුතුවල දියුණුව සඳහා මෙම ධර්මය සජ්ජායනා කරති. එසේම හදිසි අනතුරු වළක්වා ගැනීමටද සතුරු උපද්‍රවවලින් බේරීමටද තම ආර්ථික තත්ත්වය දියුණු කර ගැනීමටද තම බලාපොරොත්තු ඉටු කර ගැනීමටද දෙවියන්ගේ ආරක්ෂාව ලබා ගැනීමටද මෙම ධර්මය භාවිත කරන බොහෝ අය එම රටෙහි ඇත්තාහ. බුරුම රටෙහි දිනපතා ගුවන් විදුලිය මගින් මෙම ධර්ම සජ්ජායනාව විකාශයට පත් කිරීමෙන් රටෙහි ආරක්ෂාව හා දියුණුව සඳහා මෙම පට්ඨාන ධර්මය භාවිත කරයි. එහෙයින් බොහෝ ආනිසංස ලබා දෙන මෙම මහඟු ධර්මය දිනපතා සජ්ජායනය කර තම තමාගේ ජීවිත සාර්ථක කර ගැනීමට සියලු දෙනා උත්සාහ කරත්වා. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Paṭṭhāna dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesekassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesekassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesekassa. Vicittamatigambhīramanantanayamaṇḍitaṃ paṭṭhānaṃ sammasantassa vimalāmitabuddhiyā. Yassa dehā nikkhaminsu subhā chabbannaraṃsiyo, nīlapītā rattasetā mañjiṭṭhā ca pabhassarā. Taṃ lokanāthaṃ sugataṃ dhammañca jinasevitaṃ, saṅghaṃ niraṅganaṃ seṭṭhaṃ namāmi sirasādaraṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Hetupaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Adhipatiñāṇasañjātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anantarañāṇasañjāta chabbannaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ Samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Samanantarañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñcikāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñcikāle na sahajātapaccayena paccayo. Sahajātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Aññamaññañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Nissayañāṇasañjātacchabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Upanissayapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Upanissayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghāṇāyatanaṃ ghāṇaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Purejātañāṇajāta chabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātañāṇajāta chabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Āsevanañāṇajāta chabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kammapaccayañāṇena chabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Vipākañāṇasañjātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Āhārapaccayoti. Kabaḷiṅkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Āhārañāṇasañjātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Indriyañāṇasañjātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Jhānapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Maggapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Sampayuttañāṇajātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vippayuttañāṇajātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Atthi paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Atthipaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Natthipaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vigatapaccayoti, samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatañāṇasañjātacchabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Avigatapaccayoti, cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Avigatañāṇasañjātacchabbannaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddhasāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. හොඳයි. අද දවසේ මේ ප ဋ ාණ සජ්ජායනාව තුළින් රැස් කරගත්තා උදාරතර පුණ්‍ය සම්භාර ධර්මයන් රාශියම අපවත් ලෝකයත් සම්මා සම්බුද්ධ ශාසනයත් ආරක්ෂා කරන්නා වූ ශක්‍ර දේවේන්ද්‍රයන් වහන්සේටත්, ඒ ඇතුළු කොට වූ සතරවරම් දෙව් රජ දරුවන්ටත්, 38ක් වූ සේනාපති දෙවිවරුන්ටත්, ඒ වගේම ප්‍රදේශ භාර ගම්භාර සියලු දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාටත්, කෝටි ලක්ෂයක් සක්වල පුරා විහිදී වැඩ සිටින්නා වූ මාර්ගඵලලාභී සියලු දිව්‍ය රාජ මණ්ඩලයට, සියලු බ්‍රහ්ම රාජ මණ්ඩලයටත්, ඒ වගේම වැස්ස වලාහක, සීත වලාහක, උණ්හ වලාහක, විජ්ජු වලාහක, වාත වලාහක, අබ්බ වලාහක ආදී වලාහක දිව්‍ය සමූහයාටත්, පජ්ජුන්න දේවතාවුන් වහන්සේටත්, ඒ වගේම වෘක්ෂ දේවතා, පර්වත, භූමස්ස, තලස්ත ආදී සියලු දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාටත්, ඒ වගේම චාතුර්මහා රාජිකය, යාමය, තාවතිංසය, තුසිතය, නිම්මාන රතිය, පරනිම්මිත වසවර්තිය කියන්නා වූ සදෙව්ලොව වැසි සියලු දෙවියන්ටත්, ඒ වගේම ඔබගේ ඉෂ්ඨකාමී සියලු දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාටත්, ඔබ වාසය කරන භූමීන්ට අධිග්‍රහිත සියලු දෙවියන්ටත් මේ පින්පෙත් අත් වේවා, අනුමෝදන් වේවා. අත්ව අනුමෝදන්ව ඒ ඒ දෙවියෝ ප්‍රාර්ථනීය ප්‍රාර්ථනීය බෝධියකට අනුව අජරාමර නිවනින් සංසාර දුක කෙලවර කර ගනිත්වා. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti.